Haino hai lam sogo khajani takuk tai bukhuk songrong no somung channel tinike tui phaijao ka soyabin bai dal songna hnai kothok ka bage songman phading ke nailai giranai nahade angoro mosuri dal nakha dal ksak chikon dal no na khangoro nor kotor phan mano te soyabin bo na kha soyabin no tak chomoi renai dal ang sakang baria chomjagya logi no suoi kaisa kukar ruknai norok ani video no paisa jor tekhe nai tongdi ingke norok buji manana bahake songkai tama abo hai angke nahadi angor jotono dalno rirbai khe norok jodi nani channel kataleng tongkhabe nor an channel subscribe khair di tai an video no like di tai share khaje nongni friends tai family rong no norok ni hamjak mang belai nango asek no hambai dal rebai mani yagulo tui ojon khai rekha sutui kisa rekha som kisa nanai mosla rogo bo som tongo nabani bagai rugui rekha dal no tabuk soyabin bo chomoi rejak nahadi phumuloka obono tabuk tui sebnai tui sebi joton tisanai nahadiyo bahaike kaisa batio renai jara soyabin bahainai merong ke borok tui kutung bai phano kisa rukhruboi nadi ingke soyabin bahairok thangpainai ingke angke tui kwchang banya rekha soyabin jongle thokjak ba aboni bagai nahadi sui tisabai ke age tui sebi tisabai ke jotono tabo som kisa rekha sutui kisa rekha tarpore ke mosoguri kisa ruoi bono mix khainai soyabin mix khainai obono kahamkai bulbai nai o jagao nahadi bulbai kha oro tabuk ang tok tui tui ni ri rwana jara tok tui chai ro hongkai borok riya botong mano tok tui chanai ro hongkai ri cha di belai no thogo obo haikai ang o tok tui ni no bo kahamkai mix khainai jara tok tui chai nere mi chanai ro hongkai borok tar thung hingke jara chanai ro hongkai tok tui ri cha di belai no thogo obo haiki jak hangkai nahadi obo jotono mix khaibai nai tabu tok tui bai mix khai srapja rest toni tonnai rest tongmani yagulo thok tungkha tabu soyabin baji sine o jagao kisa yogui nanai asa kacha khaigela kisa chakchi kaino khlai daono jotono soyabin ri bai khangoro ta kol nai logi no koli renai nahadi koli rekha bo haikai tabuk taisa phirogi naiphinai haino nahadi chakchi engkha tokti rogo seteng bai kha soyabin rogo tokti rogo phabai kha jotono obono tabuk tikhlaisi mangkha tikhlaisi nai iko nahadi chakchi engkha abo haike jakha hangkai soyabin chaya rok phano ma thokjak nai abo haike songui jakha hangkai belai no thogo nahadi o thogo nang taisa thogrui orono songnai taisa thogri rekha ang thok kuphurno tai tejpata kaisa no chiri rekha tai mosokothi rekha tai elachi rekha long kisa rekha sungno rekha tarpore piyaj thani kuchi khai helapjak oro rekha piyaj thani no rubai ta kisa koli renai bono kisa piyaj no moji renai obo haike nahadi mojir mani yagulo moji haimani yagulo moso kathangno bang phekogui rekha moso kathangno bo kia chakchi khainai bono bo haino ang moso extra hulei relia bo sungno tarpore kisa moji man yagulo suti 1 চামচ moso kothi 1 চামচ donya powder 1 চামচ jira powder 1 চামচ tai kashmiri powder bo 1 চামচ rekha rui kaham ke kol mani yagulo hing kisa rei renai dailo hing rekha angkai belai no thogo একদম kaham bahai motom bongo tarpore tomato kisa rei renai tomato thani nang chikon ke hele boi rekha tomato robai mani yagulo somrodi abo kaisa norok muito narak di tomato rekha angkai somrodi ke tomato tare no golei thango bono kuno sini rogi kepek rona nangya tai ri sumbai hasing huljangno kisa rei rekha ngoro tabo abono bo kolnai nahadi tomato golisi thangka tabuk o jorao soyabin no ri sinai soyabin rui ba tabuk soyabin o mosla rok jotono bulbai nai kahamkai mix khainai soyabin bising rogo o mosla tej rok habrnai kahamkai kolei nahadi kahamkai kol baikha soyabin bising tui rok bo ran baikha tabuk o jorao dal rungmani dal bo ri sine dal no nahadi
bai kha tabuk kisa gono hayeng kha kolai nai mane amon pore tabuk tui kutung no o cooker o kisa ruui sakrubai ang taisa tui ri phinai norok dalo tui kasang tar di je frupano tui kutung no rudi tam bagi hingkang kai dal ni taste alada angi thango tui kasang rakhangka kai abono norok muito narak di nahadi tui ri kha remani yagulo tabuk kutung nai nahadi kutugi sipaikya ekdom gonong jotono kumun dal bo kumun soyabin bo kumun ba munis thangka moi tabuk o jorao gorom mosla kisa ririkha gorom mosla rui kol nai gorom mosla rui kol ma yagulo kachuri mithi kisa riruano belai no motomo te dal logo nere mistro kasuri mithi rui sa khangkai ba moto mane thok mani sana moton kri abo hai norok abo hai ke chai nai di waisa jara chaya khongkang ke nadi koli rekha chini mui ready singi thangkang gas bo horop khai rekha o jora o doina blai ki sari ruwana bazar katal katal doina nongkhor tonga angkhe doina blai belai no thokjago ekdom kabang rui jawo ang doina blai ki sari rekha abono ta kisa koli renai motom jip ongoi tongkha ekdom nok bahai ongoi tongkha motom mani tabuk chai simangkha chanan dige thangsinai kaisa bati o tabo ang mui khokchai nasinai ekdom nahadi bwsuk motom jip kutung belai no thogo bahai ke chakhai norok khakhayo buji mangkhana hanai tinin baga swnang siteng taisa malai phinai norok bai next video.